Tsawra ai ngu wa hpunau ni, dai ni na Jaju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Madu Yesu shadum ya ai gaw, shiga madat ni yawng hte e mai sa ngu nna, tinang hkam la jang, dan sha galaw ra ai, n myit yu ai, n mai byin na tsaw rai yang, n mai hkam la ai, sum yu ai gaw, satin daw ai masha tai ra ai. Dai ni na kabu gara shiga hta, Nu Maria matu, na u na tsin rai nna, kasha shinggai ya ra ai, ngu ai gaw, gade daran ya la ai, shingrai naw kachyi ai, mahkawm hkawm jet sha naw re ai hpe, dinghkung numzaw, ma hkum rai nna, shangai chyinghkai ya ra ai hpe, kadai wa lu galaw ya na ta? Rai tim, Maria gaw Karai Kasang hpe tsawra ai, kamsham ai rai majaw, Yes, na a ga hte maren, ngai hta byin wa u ga nu, ga sadi jaw dat sai hte maren, Ma Yesu hpe shangai ya sai, shi la ai hte maren, ga sadi htung nga ai, shing rai, Maria a sadi dun lit la ai majaw, shi hpyi mara lu ai, mungkan masha ni yaw, htani htana asak hpe lu la ai rai nga ai. Dai zawn sha, shiga mada nga ai ni, anhte yaw mung, Karai Kasang kaw tawn da ai, ga sadi dung nga ga, Nu Maria hpe kasi la let, tinang hte ga masha ni a wenyi hpe hkrit hkrang la ai lam lu la hkra, anhte yawng ap naw shagu daw jau sa nga ga law. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.